So where are the guys you spoke of? I mean, we've been waiting for some time now. Man, big homie, just relax. These guys are on their way. Oh, really? Little pressure. I hope they're as good as you claim they are, because, I mean, we've been waiting for some time. Yeah, they're very good. Very good. You can trust me. Okay. They're very good. Then let's wait for them. Yeah. Here they come. They are here already. You know? Sir, na we don come. Steady, guys. They dey like us. They don dey like us. Good guys. All right, gentlemen. Oh, Oga, Richard, no worry. See, make I tell you. In uniform, since when he join, they just dey breed them small small. They breed this one, breed this one. So, then they breed this one, this correct one next week. Then they breed this one. Eh? So why I come like this? I just want try so that we go rhyme as No, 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 no. two musicians. Compilation, Yeah. complete. Well, anyway, he has been saying so much about you, and we are looking for the wow factor here. We go wow you. Oh, really? Na why you dey find? We go wow you. Okay. Music, music. The stage is yours. Show us what you've got. Okay. Officer Sparko. Sure, sir. Of the Nigeria Police. Officer of the law. Why you got the front? You just dey forward anyhow now? Eh? Why you dey forward now? Shey Shaggy no fit do like this o. Woos no fit do like this. Oh, correct, sir. Even Small Star no fit do like this. You just dey forward anyhow. Oh, correct, sir. Continue. Yes, sir. Sure, sir. When I down, oh, when I down. When I stand, Jesus! Oh, when I stand. When I turn, oh, when I turn. When I kneel, when I kneel. Let's go, one to go. Raise me up. Stop, stop. Gentlemen, what's the meaning of this? No. What's this? Oh, see, no, see, actually, I'm singing the soprano. Then he dey sing. They handle the soprano. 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 But you say you do forward. Ah, you see what you want? What you gonna answer when you call it with the ask? Say make I improvise, Oga. I mean, that middle soprano. Oh, that middle. He lose guard. Okay, so you were singing the soprano, yes. And you I handle the soprano. Soprano. You think say you dey wise? Soprano. So, Oga, you never finish, oh. You never finish. You never finish. What dey do you now? Eh? Why you dey wan rush? I no dey like that thing. Wetin dey worry you? Shaggy no go do this one. Woos no go do this one. Even Small Star no go do am. Ah, I train them well. Gentlemen, gentlemen, take it easy here. No, no vex. No vex. Ah, this, oh yeah. Let's go, yeah. One, two. Oh yeah, go. You raise me high. Hey, it's okay, it's okay, gentlemen, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay. You know what? Go, thank you. Leave, you guys. I mean, where did you get these guys from? Man, these guys are dope. I don't know what come over You call this though? I mean, one of them even grabbed my leg. Crazy. Someone wants it though. No, please, can you Mumu man. Kindly leave? Please leave. You don't have future here. You don't have future. You can never make. You can never make it. I mean, this is the item. Oga, if you don't like that one, the part two still dey. Leave this place!